Минең әсәйем Ҡаныҡай ауылы ҡатыны булған. Ҡаныҡай ауылы ул Яҡуп Ҡулмайҙың ауылы. Туғандармы әллә Яҡуп Ҡулмай? Шулайыраҡ. Ул 2 йәшендә ваҡытта беҙҙең өләсәйебеҙ үлеп киткән. Бына әсәйемдең әсәһе инде. Беҙҙең өләсәй. Шунан олатайыбыҙ Кинйәбай яңы ҡатын эҙләй башлаған инде. Ну, ул еңел эш түгел бит. Шулай. Ул йөрөй торғас, бер Ярбышҡалаҡ тигән ауылда бер шундай ҡатын бар, шуңа барып ҡара тип ебәргәннәр инде. Шунан инде шул Кинйәбай олатай беҙҙең Ярбышҡалаҡҡа барған инде. Башта теге күрше күләннәре белән әлеге хатын һөйләшкән инде, туғаннары белән. Барыһы ла маҡтай икән. Шунан теге үҙе белән күрешкән инде. Үҙе белән күрешкән дә инде. Бына минең бер ҡыҙым бар только. Шул ҡыҙға әсәй була алырһығыҙ микән тип. Булырмын тигән ине. Шулай итеп, Кинйәбай олатай яңы әсәй алып ҡайтҡан. Үгәй әсәй инде беҙҙең әсәйгә. Ну, үгәй әсәй, үгәй әсәй инде, ҡалай әйтһәң дә. Аралар боҙолоп киткәнме, бөтә эште эшләп йөрөгән беҙҙең әсәй инде. Ну, нисектер аны ҡыйырһытҡандыр. Ҡыйырһытҡан инде. Ул, между прочим, бер нәмә лә һөйләмәне әсәй беҙгә. Аҙаҡ ҡына белдек, күршеләге бер ҡатын тоже шуны, күрше ауылдан килгән ҡатынға һөйләгән, шул ғына һөйләне. Ә беҙ бер нәмә белмәне аның шулай икәнен. Шунан олатай инде гел Эстәрлетамаҡҡа йөрөгән. Аты, аның ике аты булған, шуларҙы нитә лә икән. Анда Кузнецов Баяр тигән ни тирмәне. Ана синкә оны нитә торғайнылар анда, эшләгәннәр инде, тарттырғаннар. Шул онды ул әлеге нейенә, арбаһына йә санаһына һалып алып китә икән дә, Раевкаға барып тапшыра. Раевканан инде тимер юлы буйлап китә ул дальше. Шул нейҙә беҙҙең әни ул үҙе Ҡаныҡайҙан Эстәрлегә барғанда беҙҙең ауылда үтә инде ҡарайғанда беләсезме. Гел ҡыҙына төшөп йөрөгән минең әсәйгә. Шунда теге ни үгәй әсәй бер ваҡыт тараҡандарҙы үтерә торған ни алып ҡайта бит. Дарыу. Дарыу. Аны инде олатай ҡарат ҡар ниҙәр тараҡандарҙы бөтөргә уйлаған инде, алып ҡайтҡан инде. И шуны һалып биргән беҙҙең әсәйгә дарыуҙы. Ашынамы? Эйе, ашына. Но ни ул ул ваҡытта инде 7-8 йәштә булдым микән инде. Һиҙеп ҡалған да башта сығарып түккән инде. Не, не получилось. Шунан инде улай килеп сыҡмағас, икенсе юл эҙләй башлаған әлеге үгәй өләсәй беҙҙең. Шул олатай китә бит инде Эстәрлегә, анда ҡунып ҡала оҙаҡ ҡына инде. Шул ваҡытта бер әҙәм килеп кергән быларға. Шул һөйләшеп ултырған да инде, ошо ҡыҙығыҙ егәре генә ҡыҙ күренә, миңә биреп ебәрегеҙ әле шуны. Теге үгәй өләсәй әйтә икән, нишләтәһең аны? Бына мин бер һөнәргә өйрәтермен, уҡырға өйрәтермен. Ну, теге үгәй өләсәй тиҙерәк биреп ебәрергә инде ул алай. Шул нигә утыртҡан да ебәргән. Белмәгән кешегә. Белмәгән кешегә. Хәҙер олатай ҡайтҡан бит инде, ҡыҙы юҡ. Ҡайҙа китте? Бына бер кеше алып китте. Кем ул? Белмәй теге кем икәнен дә, ҡайһы яҡ кеше белмәй. Шунан олатай эҙләп сығып киткән ҡыҙын. Нисә йәш булды икән? Юҡ, 11 тирәһе, 12 тирәһе булғандыр инде. Шунан бер ерҙән теге белмәй бит инде, кешеһен дә белмәй, ҡайһы ауылмы, ҡаламы икәнен дә белмәй. Шул эҙләп йөрөгән, йөрөгән, тапмай ҡайтҡан инде. Ә беҙҙең әсәй тегендә барғас, Ул кеше арыу ғына бай кеше булған, ике хатыны булған. И беҙҙең нигә, әсәйгә, йәш кешегә инде шул маллар торған нигә бер ни, мунса кеүек нигә урын биргән. Менә шунда йәшәрһең, менә менә һөнәргә өйрәнербеҙ тип. Бер һөнәргә лә өйрәтмәгән ул. Көн дә килә лә икән тегене көсләргә. И шулай итеп, ни был әсәй белән көслө генә кеше булғандыр инде, ну, йәш бит инде. Тегенең ни, башын ярғансы ни бер нәмә белән һуҡҡан инде. Һуҡҡандыр инде. Ну, ир кеше ни бит инде, көслөрәк. Ҡыҙ тапҡан әсәй. Шунан инде һаман мине ҡайтарып ебәрегеҙ ни тип һорап, һорап ҡарай икән. Юҡ, ҡайтармай инде. Шунан шул ҡыҙыҡай Атайығыҙ эҙләп, Ә? олатайығыҙ эҙләмәгәнме уны башҡаса? Эҙләгән ул бөтә ауылдарҙы, ни белән тирә-яҡты эҙләп бөткән. Эстәрлегә лә барған, хатта Белоретҡа ла барған. Ҡайҙан инде? Ни, кемде алып киткәнен белмәйбеҙ инде. Эйе. Шунан бер ҡыҙыҡайы атлай башлағас, шул бер йәш микән, ике йәш тулды микән, ҡасырға уйлағандар улар. Унда оло юл инде бына Стәрлетамаҡ Белорет юлы. Хәҙер ул юлды һәйбәт инде. Ул ваҡытта ул тау таш араһынан булып ҡалды инде. Шул нисектер инде ҡасып сығып киткәндәр ҙә шул юлға барып торһалар, бер тройка килеп сыҡҡан, Эстәрле яғынан килгән. Шул ни туҡталған инде ул. Һорағандар инде, үҙе алып китегеҙ. Ҡайҙа бараһығыҙ? Город тигән була икән бит. Город була. Теге яҡта ла город бар бит инде Белорет, был яҡта ла Стәрлетамаҡ. Ул Стәрлетамаҡты уйлаған. Ну, теге инде алып, ултыртып алып киткән Белорет яғына. Унда тау таш араһында барып сыҡҡас, былар ҡурҡа башлағандар инде. Ҡалдырҙы беҙҙе. Һуң бында урман араһында нисек ҡалдырайым инде? Бында айыу ҙа йөрөй тип. Айыу йөрөй. Ну, шулай ҙа бер нейҙә ҡалдырып киткәндәр инде. Хәҙер үҙе лә белмәй инде, ҡайҙа, ҡайһы яҡҡа китергә аңа. Ул әле улар ҡайҙа барғандар, белмәй. Ауылда ҡалдырып киткәндәр микән? Эйе. Бына шул ауылдан инде, ул торған ауылынан ҡасҡандар. Юҡ, бына ҡалдырып киткәндәр ауылда микән? Ә, юҡ, урман араһында инде ул Ой, ауылда. ҡалдырып киткән. Шулай көтә торғас, тағы бер ни, теге яҡтан килгән ни, тройка килеп сыҡҡан инде. Шуңа ултыртып килһәләр, әлеге теге хужаһы үҙенең хеҙмәтсәре менән сығып тотоп алған инде быларҙы. Тағы ҡайтҡан инде. Туҡмап, итеп, алып ҡайтып, тағы бикләп ҡуйғандар. Шунда торған ул, икенсе ҡыҙы тыуған. Шунан инде был хәҙер бит инде бер нисә йыл шунда йәшәй бит инде. 2-3 йыл бит инде. Бер йылы нисектер ана шул оло ҡыҙы менән анда йылға аға аларҙың ул ауылдан. Шунда ҡарап киләйек тип сығып китһәләр, бер егет һыу эсереп тора икән атын. Шуңа барып һөйләшкән. Ҡай яҡтан ни тип һорай икән әлеге егеттән. Мин шул ауылы Ҡанаҡай. Бәй бит беҙ ауылдаш. Ни, һин ни, минең атайҙы табып әйт әле бына шул ауылда күрҙем ҡыҙыңды тип. Әйтеп, ҡайтып әйткән дә ул. Теге олатай килеп табып, ҡыҙҙарын бирмәгән уны, үҙен генә ҡайтарып ебәргәндәр. Ике бала тороп Ике ҡалған. бала тороп ҡалған. Бына шундай хәлдә. Ә был егетте бүтән күрмәгәнме? Күргән ине үҙе бер ауылда бит инде алар. Шунан хәҙер минең атай. Минең атай крәҫтиән инде, ана шу Ҡарайған ауылы. Нейҙә тәүге теге һуғышта, 1914 йыл башланған һуғышта, нигә фронтҡа алғандар аны. Шул һуғышып йөрөгәндә Австрияға барып еткән. Австрияла ранена алып ҡайтарып ебәргәндәр аны. Шул уже бында ҡайтҡанда ул граждандар һуғышы бара бында, беҙҙең Башҡортостанда вообще инде Рәсәйҙә. Ҡайтһа, аның теге тәүге хатыны тоже шул нейҙеке булған инде. Ҡанаҡай ауылы. Шул ауырып үлеп киткән. Иң оло ҡыҙы, теге иң оло апайыбыҙ инде, һыу ингәндә, ана Иҙел буйында беҙҙең ауыл. Һыуға батып үлгән. Ике минең ағайлар инде тороп ҡалғандар. Шул атаһы ҡайтҡанда оло ағайым 5 йәштә булған, икенсеһе 2 йәштә генә ине. Был әсәй башҡа, атай бер була инде. Эйе. Шунан инде һуғыш бара, граждандар һуғышы бит инде. Көн дә йә ҡыҙыллар килеп керә беҙҙең ауылға, эштәр лә яҡын ғына, йә аҡлар килеп керә. Был балаларҙы үҙҙәрен ҡалдырһа ла, үҙҙәре тора алмай. Ҡайҙа йә эшкә, йә бик аптырап ул бөтә тирә-яҡларҙа йөрөп бөткән атайым. Но ҡатын-ҡыҙҙар йәшенеп бөткән бит инде, һуғыштан ҡурҡалар. Тағы шул нигә барған инде, Ҡанаҡайға. Ҡанаҡайға атайымдың апаһы килен булып төшкән. Ғәйшә тигән инәй. Бына ниләр, Янбаевлар. Бына әле ни бар ул? Шәкир Янбаев. Ә? Шәкир Янбаевтар. Эйе. Редактор Киске Өфөнөң. Шул ауыл Ҡанаҡай. Шул апаларына барған да, һөйләгән инде үҙенең хәлен, бына ни эшләйем икән. Бына шулай бит инде. Ике бала, нишләргә лә белмәйем. Балалар, мин эшкә сығып китһәм, үҙҙәре бешереп тә ашай ҙа белмәйҙәр. Ни белмәйҙәр. Өйҙә лә тәртип юҡ. Шулай итеп йөрөй торғас, ошо Ғәйшә инәй инде, бына беҙгә бер ҡатын ҡайтты ул. Әллә ҡайҙаларҙа йөрөп, бына шул ни эшләр икән, барыр микән ти. Шуның ҡылын тартып ҡарайыммы ти икән. Давай шуны ҡара, инде, может килер. Шунан инде шул Ғәйшә инәй барған инде бына шул беҙҙең әле минең әсәйгә инде. Бына шулай бер ир бар. Шунда ҡатын алырға теләй. Теге мин хәҙер ирләрҙән ваз кистем, бер кемгә лә бармайым. Теге бик этләндергән бит инде әле. Бәләкәй йәш кенә көйөнә. Бармайым тип. Бәләкәй генә көйөнә. Бәләкәй генә көйөнә. Шунан атай кире шул аны күрмәгән әле ул. Шунан икенсе тапҡырны килгәндә атаһы, беҙҙең олатай өйҙә икән. Шуның белән һөйләшкән. Теге олатай әйтә икән, ул бик шундай булып ҡайтты бит әле. Үҙе белән һөйләшмәйенсә, мин бер нәмә лә әйтә алмайым тип. Шунан ул тағы барып, аның белән һөйләшкән инде, әсәй белән. Ул шуны әйткән инде, тур. Мин инде ирләрҙән хәҙер әйткәнем бар, киткәнмен, бармайым. Шунан мин ишеттем, уже разведка эшләгән инде ул. Ике улы бар икән бит. Ике улым бар шул, бына улар бигерәк ауыр. Алай булғас, тағы бер килерһең, мин һинде барып ҡарайым, шул балалар мине әсәй итеп нитәрме, Ҡабул итәр. Шунда инде әгәр ҙә улар әйбәт ҡараһа, может быть, барырмын да тип инде. Берәй алданан килһә, риза булып шул ҡарайғанға килгән ул. Ләкин ятим ағайлар йүгерешеп йөрөй икән. Бәләкәйе, атай, әсәй алып ҡайттыңмы тип алдына килеп тә ултырған. Бигерәк илгиҙәк булған. Эйе. Шулай итеп, беҙҙең әсәй килеп яңы өйҙә хужа булып киткән инде. Шунан инде ана шул бик көстәүләр фәлән икән инде. Яңы урында бала таба алмай аптыраған. Бер йыл микән, ике йыл микән, шул ауылға ҡала алмай. Атайым йөрөткән, эштәрен тамаҡҡа ла алып барған, башҡа ерҙәргә лә инде. Әллә ниндәй ҡуллар бер, мин нимәләр биргән, ҡалай белмәйем. Алар һөйләмәне бит инде. Шунан инде Бер нисә йылдан ир бала тыуған, ул мына мин инде. Һеҙ беренсе бала. Эйе, беренсе түгел. Һеҙ күмәк бала шикелле. Эйе. Ғаиләгеҙҙә. Теге ирҙән бит инде ике бала тороп ҡалған. Теге ҡыҙыҡай тороп ҡалған. Эйе, икәү. Ике ҡыҙыҡай. Ә шунан беренсе булды инде. Был атайҙан мин тыуған инде. Шунан инде йәшәп алып киткәндәр инде. Но теге беҙҙең иң оло ағай бына Ҡылауыр тигән нигә дусар булған, бәләһе шундай. Бына ниләр әйтеп, бер ерҙә лә дауалай алмайлар икән. Эстәрендә лә Өфөгә лә апарған. Шунан Өфөлә әйткәндәр инде, был ауырыуҙы Мәскәү янында бер врач бар, шул дауалай, шунда апарып ҡараған. Шунда апарған ул, теге әйтә икән. Ауылда инде ен һуҡҡан тигәндән дә ҡуйғандар инде, ен. Эйе, бер ни диагноз Шунан теге врач әйтә икән, мин дауаларға алып ҡалам, только тиҙ түгел. Может, бер нисә йыл, может быть, 10 йыл. Ул миндә ат ҡарай балам, беләме тип һорай икән. Белә. Башҡа ниләрҙе лә ҡарай аламы. Шунда ул ат ҡарап, һыйырҙарын нитеп, 10 йылдан һуң әйләнеп ҡайтҡан. Һөйләп китте инде. Ҙурайып ҡайтҡан. Эйе. Ул ағай аҙаҡ беҙҙең тирәлә Ишембайҙа нефть сыҡҡас, нефтяник булып киттеләр күп. Был атай ҙа шул нефтяник булып, башта Ишембайҙа эшләп, аҙаҡ Октябрьскийҙа шул нефтяник булып китте. Ауырыу бөттө инде. Ә? Ауырыу бөттө, ауырыу бөттө. Шунан икенсе ағай бына, теге бәләкәй малай инде. Минән ул нисә йәш ул инде? 6 йәш. Эйе, шул тирә. Ул малай уҡырға бик һәйбәт уҡыны инде. Шул нейҙә Ҡарайғанда башланғыс мәктәпте тамамлағас, аны нейгә, Стәрлетамаҡҡа Лин мәктәбе тип ҡуйғандар. Шунда апарып биргәндәр. Шунда бик һәйбәт уҡыған ул. И минең атайҙы ҡулаҡ итеп ниттеләр бит, уҙын ҡулаҡ итеп бөтә әйберҙәрен салып алдылар. И шул ағай инде ауылдан яҙғандар инде. Ҡулаҡ малайы нейҙә совет мәктәбендә уҡырға тейеш. Абсурд итеп ҡайтарып ебәргәндәр ауылға. Ул ҡайҙа уҡырға тейеш шул ҡулаҡ малайы? Шул ҡулаҡ малай уҡымаһа ла ярай инде, шулай ҡарағанда. Шунан ул ҡайтҡан да инде, атайым, ярар улым, аптырама. Һинең бер мәҙрәсәне бөттөк тип инде, ауылда нейҙе әйтә инде. Ярар, миңә помощник кәрәк. Атайым крәҫтиән шул уҡ аҡса әлбасыр яға. Әлбасыр үртәй ҙә шуны эстәргә барып һата инде. Шул нейҙе әлбасыр яҡҡан ваҡытта кәшегәр кәрәк аңа. Ул шул сағылда ана шул ташларҙан мейес эшләй ҙә, шуны яға, бер сутка яғалар ҙа, шул таш йомшарғас, онтап, онға әйләндереп, шуны нейгә арбаға тейәп, эстәргә барып һаталар инде. Шунда ул эшләп йөрөй инде ағай хәҙер. Бер ваҡыт, күпме ваҡыт үткәндер, бер ай микән, ай ярым микән, шул нейҙә ҡуна ятып эшләйләр, шул сағылда. Бер ваҡыт таныш булған тарантас менән бер кеше килеп эҙләп таба уларҙы. Килә лә, ағай, улыңды алып китәм. Ағайым әйтә, һуң бер ҡыуып сығарҙығыҙ инде, тағы яҙҙылар, тағы ҡыуаһығыҙмы? Юҡ, беҙгә отличник кәрәк, мәктәптә отличник юҡ. Давай, әйтәбеҙ, алып китәм. Тип алып киткән инде тағы. Ул Ҡаяҡҡа алып киткән икән? Эстәргә. Ул анда 8-нсе класста уҡыған булды микән, шул ҡыуылған ваҡытта. Шунан хәҙер бит килгән, хәҙер бит сентябрҙән алар бер 3 ай уҡығандар уже. Уже нигә кышка табан бит инде. Теге иптәшләрен куып етеп, был хәҙер ни булып киткән инде. Настоящий уҡыусы булып. Шунан хәҙер туғыҙынсыға күскән бит инде. Туғыҙынсыға шул каникул ваҡытында ул мәктәптең аны ер биргәннәр Стәрлетамаҡ районында. Күсәрбай тигән ауыл бар анда. Һин үҙең ҡай яҡлыҡ? Ғафуриҙән Сәйетбаба ауылынан. Һә, һин белергә тейешһең алай була. Әй, ҡандай. Күсәрбай тигәндә Аҡсулпанов тигән ни анда бик бай кеше булған. Шул кешенең ерен биргәннәр мәктәпкә. Шул мәктәпкә шул уҡыусылар барып утау утағандар ине, ниткәннәр шунда. И бик һәйбәт бойҙай уңған икән. Ағай тағы шунда киткән бит инде. Шул ни, шул олораҡ кластар барған, һигеҙенсе, туғыҙынсы, унынсы кластар. Шул Күсәрбайҙан йыраҡ түгел, шул ҡыуыштар ҡороп шунда ятҡандар алар. Кискә табан әҙерәк эш бөткәс, улар һабантуй эшләйләр икән үҙҙәре. Уйын инде. Шунда егетләр көрәш алып асып ебәргәндәр бит. Бына кем иң батыры, шул мәктәптең батыры була тип көрәшкәндәр. Көрәшкәндәр, көрәшкәндәр. Ағай весь еңеп сыҡҡан бит инде. Хәҙер батыр булырға тейеш. Ул мәктәптә элек һабантуй үткәргән. Эйе, алар шулай үткәргән. Ну, хәҙер был бөтә ниләрен еңеп үткән, ну, бер ни олораҡ, тегеләргә ҡараған олораҡ, ни йәш буйынса ла олораҡ кеше сыҡҡан бит. Былай булмай, давай батырлыҡ белән мин дә көрәшәм. Халыҡ ни итеп ҡара, давай, Муллағәли, давай көрәш әле. Шунан тегеләр хәҙер айҡашып киткәндәр инде. Теге ағай тегене алып бәрәм тигәндә, теге все-таки бирешмәгән бит инде. Хәҙер теге ни дөрбә апара икән ағайҙы. Шунан тағы теге биленән алып инде бәрәм тигәндә, ағай барып баҫа төшкән дә ҡуйған. Йығылмаған. И йығылған. Килһәләр, будто менән аяғы һынған да ҡуйған. Теге ағайҙың. Минең ағайҙың. Ой, Алла. Шунан хәҙер аны эстәргә алып барып, аны гипслап һалып ҡуйҙылар инде. Аны мин үҙем дә Аҙаҡ белмәйем. йүнәлдеме? Һыны бына һөйләйем. Шунан ул был июль тирәләһендә булһа, шул нигә яңы уҡыу йылы башланғанда инде бының гипсын өҫтөнә иттеләр. Бына хәҙер барыһы ла уҡырға бара бит инде. Был ағай ҙа түҙмәгән, ҡултыҡ таяҡлары менән шул мәктәпкә киткән. Мәктәпкә китеп барғанда, бына теге цементный ергә барып еткән дә, таяғы тайып китеп, тағы һындырған. Шул уҡ урындан аяғын. Тағы гипсләп һалып ҡуйҙылар бит инде. Ну, атайым барып аны ул мәктәптән алып ҡайтты, ауылда ятты инде ул. Беҙ малайлар шунда абышлап иттек инде аны. Шулай итеп, ул уҡып сыҡты ла, ни унынсыны бөткәс, мин атай нигә уҡырға барам. Ҡайҙа бараһың? Ленинградҡа тибеҙ инде. Атай ни күп ниләрҙе белә ул ҡалаларҙа. Нишләп шул тикле ергә бараһың? Ни, был тирәлә андай институт юҡ. Все-таки Ленинградта, ни, Свердловскийҙа ғына бар. Мин Ленинградҡа барам тигәндә. Шунда барып, теге отличник, экзаменһыҙ барып кергән ул. Ниндәй институт инде? Геология, геология институты. Бына теге башҡорт кем әле? Исемде түгел. Муталов. Ә? Муталов. Юҡ, элекке, элекке. А, элекке. Муталов аны яҙҙы ул. Элекке кем әле шул. Теге Ғәйнә башҡорто инде ул. Исмаил Тасимов. Вот, вот, вот. Шул төҙөгән анда ни училище, аҙаҡ ул институт булып китте инде. Шунда уҡып йөрөгәндә фин һуғышы сығып китте. Йәштәр хәҙер күбеһе белмәй, ниндәй фин һуғышы ул. 39 йылда фин һуғышы сығып китте. Бына уҡыу өсөн аҡса түләргә, Стипендия ҡыҫҡартып. Мәктәптә уҡыу өсөн аҡса түләгәндәрме? Эйе, мәктәптә, техникумларҙа, институтларҙа. Шунан ағайым хат яҙған инде: "Атай, бына аҡса кәрәк, нишләйем?" Атайым һораған: "Нисә һум ул?" "Йылына 150 һум", — тип әйткән. Һуң 150 һум ул бер һыйыр бит. Мин уже тоже Өфөгә барҙым ул ваҡытта уже. Икегеҙгә 300 һум, өс, ике һыйыр, ә минең беш бөтәмде алып бөттөләр, һыйырҙарымды, атларымды, нисек инде. Шунан ул ағай ҡайтты инде нигә, Өфөгә. Өфөлә тарих факультетына инеп, шуны бөтөрҙө ул. Анда уже түләүле түгел инеме? Анда ла түләүле, но аның теге институт үҙе ярҙам иткән. Анда лаборатор, лаборант итеп алғандар аны, шулай итеп ярҙам итеп. Эшләп уҡыған инде. Эйе, әйбәт уҡыған, депутат итеп һайланылар аны. Студент. Депутат булып китте. Вот ике. И хәҙер миңә килеп еттек бит инде. Эйе. Һеҙҙең бала сағығыҙҙы һөйләй бирегеҙ. Минең бала саҡта бик күп хикмәттәр күп булған. Хикмәттәрегеҙҙе, ҡыҙыҡлы мажараларыңды һөйләгеҙ. Не, шул ҡыҙ бала юҡ бит беҙҙең семьяла. Гел ир балалар. Не, мине ҡалдырырға кеше юҡ теге. Яланға китергә, эшкә барырға тегендә мында. Шул ағайларға ҡушалар инде. Ну, ағайлар тоже бит инде уйнарға тейеш инде. Не, шул 2 йәш тулыр ваҡытта, 2 йәш тулды микән? Шул Мөхәммәтғәле ағай, иң оло ағай, анда бер 12 йәш тирәһе булды микән? Шуңа ҡалдырып, атайым белән әлеге әсәйем өйгә киткәндәр инде, яланға. Анда Ураҡ урырғамы? Ураҡ булды микән инде, йәй көнө инде ул, ураҡтыр инде. Мин аны үҙем белмәйем. Мине аҙаҡ һөйләгән, Иҙел буйына китеп барған икән. И шунан алда ғына беҙҙең күрше мулла бабай ҡыҙын биргән, туй. Шул кейәү килгәндә, шул малайлар бара инде, шул кейәү. Бирнә бәке алырға. Бына кейәү килеп төшә лә, анда конфет һибеп ебәрә инде. Малайларға бәкеләр өләшкән. Ағай бәкеле булған бит инде хәҙер. Ул аңа ҡорал, аны не, миңә лә өйрәтеп ҡуйған инде. Бәке белән уйнап, шунда ни эшләргә. Шунан инде шул Иҙел буйына китеп барғанда, анда ҡышлау умарталар ултыра торған. Йыуан умарталар. Ағаста. Ағас, эйе. Шунда барып еткән дә ул. Бәке бар бит инде. Шуны нитеп ҡарарға. Шуның башына менеп киткән дә туҡылдатҡан. Әлеге бәке белән. Тегеләр шашып килеп сыҡҡандар ҙа, саға башлағандар. Һырып алғандар. Һырып алғандар. Теге үҙе ҡаса ла икән. Мин дә ҡаса алмайым бит инде. Йығылып киткәнмендер инде. Теге Ә нисек ҡотолған? Нисек ҡотолдоғоҙ һеҙ анан? Мин белмәйем инде. Хәҙер ул килеп, әҙерәк мине һөйрәп алып бара ла, ҡасҡас, ныҡ саҡҡас, ҡаса икән. Шунан бик ныҡ ҡасҡас инде, совсем ташлап ҡасҡан да, ауылға барып, хәҙер ауылға кереп, берәй оло кешенән нишләтергә икән, тип эҙләй башлаған инде. Ну, ауылда кеше юҡ бит йәй көнө. Әй, оло кешеләр эштә инде. Хәҙер мин ятып ҡалғаным инде тегендә. Ҡорттан сағылып. Ҡорттан сағылып, не, шешереп бөткән инде, не, күҙ ҙә беленмәй, ни ҙә беленмәй. Ҡыҙлар тоже ҡайтып килә икән, теге яландан, ниндәйҙер эштән инде. Шунан юлда әле Бер тоже бала ята. һыу инергә тип уйлағандарҙыр инде улар тоже. Ҡараһа, бер нәмә ята. Теге, нигә Илап йүгереп- ятҡанығыҙ микән? Ә? Илап яттығыҙ микән? Илай, хәл булды микән? Килһәләр, бәй, был Нурғалайҙың улы бит, тип, ни, ҡыҙҙар танығандар инде. Танығандар ҙа бер ҡояға килтереп, теге ҡаяуларын әйтеп, Таҙартҡандар. таҙартып, беҙҙең өйгә китереп киткәндәр инде. Анда кеше лә булмағандар инде, ҡайтып ҡалдырып киткәндәр. Шунан инде бер нәмә лә минең күҙ ҙә беленмәй, ауыҙ ҙа беш бөтә ни Беш шаш, ни шешкән. бөткән. Шунан беҙҙең теге бына һеҙҙең яҡта почти ул иш. Ишем, Ишем тигән ауыл була торғайны. Теге Төпәкәйләр ауылы инде ул. Ана теге Йәнурҙарҙы беләһегеҙҙер инде. Шул яҡта. Ишем тигән ауыл юҡ. Ташбүкән. Ташбүкән эйе бит. Ана шул яҡтан инде. Бер бабай йөрөй торғайны. Килеп, өшкөрөп, нитеп, шулай итеп, аҡса йыйып йөрөй торғайны. Шул килеп кергән бит. Атайымдар ҡайтҡан инде уже. Шунан Һеҙ шешенеп ятағыҙ инде. Мин бер инде иҫтә юҡ, ни ҙә юҡ инде, ятам инде. Шул нидән һораған инде атайым, ошоно өшкөрөп ҡара әле. Теге эсеп ҡарағанда, бай, мал булмай ул ни, Нурғали, нимә кәрәкмәй тип өшкөрмәгән. Шулай итеп ятып ҡалғаным инде. Нишләп үлмәгәнемдер. Мал булып киткән. Мал. Әнейме? Нисә, 2 йәш булыр микән? 2 йәш тулмаған бер шик булған шикелле ул. Ағайығыҙ тоже ауырыны инде бар. Эйе, ул ағай әле ана шу ни Мәскәү яғына китмәҫ борон булған булды. Шунан мин бик шок булғаным инде ул. Бөтә теге әле маллар бар бит инде. Атыбыҙ бар, һыйырыбыҙ, ни. Шуларҙы өҫтәренә менеп китә торған әсәй һөйләй инде. Менеп ултыра торған бер нәмә ҡурҡмай. Эйәрһеҙ атҡа менеп. Эйе, эйәрһеҙ атҡа менеп. Нисә йәш булған икән? Нисә йәштәр тирәһе булған икән? 2 йәштә, 3 йәштә. Шунан Алабай бар инде, эт ул үҙем саҡ ҡына белеп ҡала. Аны инде нишләтеп кенә белмәгән, бөтмәгән инде өйрәтеп. Ырылатҡан ул инде. Эйе. Тегелә ырылатҡан, риза булып йөрөгән инде. Бала иткәндәр инде. Бына шул һыйырҙар ҡайтып килгәндә атлар менән шунда сығып ята торғайным юлға. Килә әсәй ҡурҡып, ай тапап китәйен бына баламды. Юҡ. Һеҙ анда уйнап ятҡанығыҙ микән? Юҡ, беләм инде уны. Шунан бер үгеҙ бар инде беҙҙең. Атай, олатайыбыҙ атайға үлгән ваҡытында биргән инде. Племянной үгеҙ. Племянной үгеҙ инде бик үҫеп китеп ул, шул текле хужа булып йөрөгән инде ауыл көтөүендә. Шул бына көтөү ҡайта бит инде. Һыйырҙар, эш, ниләр үҙҙәренә ҡайтып китә, теге ҡайтмай, племянной. Унда бер ай һыйыр. Иркәндә. Хәҙер атайым үҙе алып ҡайта инде, ул өйҙә булмаһа, алып ҡайтыусы юҡ. Теге ике ағай ҡурҡалар ни. Теге үкереп шундай ерҙе тырнап шул айтып тора бит инде, ҙур нәмә. Мин сыбыҡ ҡына алам да тегене, әйҙә, исеме лә бар аның, әллә кем ошо. Кем икән исеме? Лёшка инде. Шул сыбыҡ менән алып ҡайтам да киләм. Атайым аптырай инде. Нисек һин ни? Тыңлап тор. Ағай улар ни ҡурҡа бит тип. Шулай итеп. Һеҙҙе тыңлаған бит әле. Бала тип ниткәндер инде, бала тигәндер инде. Эйе, таный бит инде. Шунан ана аңа тиклем әле ул, ни? Әлеге шул ҡараусыһы бит инде. Апай юҡ. Теге иртүк теге әсәй тора ла һыйырын һауып, көтөүгә алып китә инде. Мин уянғаным да теге тыҡырыҡтан сығып киткән икенсе урамда ҡушып алып китәләр инде. Шуның артынан киткәнем бит инде эйәреп. Көтөүҙең артынан? Әсәйҙең артынан. Һыйырын ҡайҙалыр теге боролоп кереп киткән, мин тороп ҡалғаным. Шул урам буйлап теге эҙләп йөрөйөм икән, әсәйҙе. Әсәй кереп киткән теге һыйырҙар йыйылған урынға. Мин анда белмәгәнмен. И бер ни балалар булмаған бер Бинағали тигән ағай була торған. Шулар күреп ҡалғанда, әйҙә беҙгә. Конфет биреп, нигә фәлән биреп, мине алдатып тоталар икән. Хәҙер әсәй ҡайтҡан, юҡ бит инде, ҡайҙа булған ни? Көтөү ҡайнан бала юғалды инде. Эйе, хәҙер инде атайымдар ҡайтҡан, Иҙел буйыннан, таллыҡларҙы эш эҙләп үткәндәр. Юҡ бала. Ну, үлгәндер инде, ни тип ҡуйғандар инде, ни, шулай ине инде. Көнө буйы юҡ булғанығыҙмы? Ҡунып ҡалғаным инде, мин уже ни, тапмайлар бит инде. Әй, Шунан бер 3 көн үткән. Рәхәт, әй. Ә ни улар әйтмәгәндәрме ни, балағыҙ беҙҙә тип? Бына хәҙер әйтәм. Шунан күршеләге бер ни апай, мине ғаиләләрҙә бер бала күрҙем. Шуны барып ҡарағыҙ әле. Әсәй киткән инде. Шул ни, Эшкә киткән. Барһа, ни, теге Минғәлиҙең ҡатыны Фатима тигән апай ул. Шуның эргәһендә әсәй тип йөрөйөм тип уже. Үҙемдең әсәй. Онотҡан булып барһа ла яҡын бармайым икән. Теге килеп, ни тип ҡарай инде мин. Әйҙә, улым, ҡайтайыҡ. Юҡ, мин ни, бында. Кәнфит ашатҡас, Әй. уже әсәй булып китте. Шунан әсәй алып ҡайтҡан. Мин Ғәләмәт ҡыҙыҡ булған. Ни, ул ниләр күп булған ул минең. Ни, Мажаралығыҙҙы һөйләгеҙ әле. Ә? Һөйләгеҙ әле, ҡыҙыҡ бит, шундай мажараларҙы һөйләгеҙ әле. Мажаралар, ана, хәҙер, ана шул балалар белән уйнайым бит инде. Әйе. Балалар белән, ни, ана ҡыҙлар ҙа уйнай инде, шунда. Ниндәй уйындар уйнанығыҙ? Соҡор туп, әллә нәмәләр Алар уйнай. нисегерәк уйнай торғайнығыҙ? Соҡор тупты нисек уйнай торғайнығыҙ? Соҡор туп, шул, нитә әле инде, соҡоп тораһың да инде. Ерҙә Һәр соҡор. кем шул үҙенең соҡорон нитеп тора инде, һаҡлап. Әйе. Шунан туп шунан ебәрәләр ҙә, кемдең ниенә соҡорона барып төшә, Әйе. ул тупты алып, инде әлеге ни йөрөгән кешегә бәрә инде. Или любойға барһа ла ҡаса бит инде. Әйе. Шул кемгә тейә, шул ни, аҙаҡ көтөүсе булып китә инде. Ә, көтөүсе тағы ла шул тупты икенсе кешегә ебәрә. Әйе. Шунан да шалашлар эшләп, Аныһы нисегерәк? анда ана шул ҡыуышлар эшләйбеҙ ҙә инде. Шунда йәшәгән булып инде, икенселәргә ҡунаҡҡа барып шулайтып уйнап йөрөй торған. Ә һуғыш уйын уйнай торғайнығыҙмы бала саҡта? Ой, анда ғибрәт инде ул. Бына Чапаев ни картинаһы килеп сыҡты бит шул Әйе. бала ваҡытта. Шунда булып, ни, Ҡылыслар менән. Әйе, ҡыҙылларҙың командиры кәрәк бит инде, аҡларҙың командиры кәрәк. Шунда инде гел мин ҡыҙылларҙың командиры була торған. Инде Ә, башығыҙға нимә кейә торғайнығыҙ? Ә? Чапаев башығыҙға нимә, берәй нәмә кейә торғайнығыҙ? Берәй нәмә Ҡылыстар. кейә инде, шунда, ни, берәй ҡыҙыл нәмә ишеү әйбәт инде. Ҡылыс эшләп алағыҙҙыр инде. Ҡылыс, аға, нейҙән, таҡтанан эшләп алып. Шулай һуғыша торған. Аны әле ул һайлайлар әле ул, ни, командирҙы. Һуғышып үҙен күрһәтергә тейеш инде Юҡ. командир. Бына нисек белергә, ни, командирҙы? Һайлайбыҙ тиҙәр, ну, ҡайҙа итеп һайлайбыҙ? Бына ике соҡор нитәләр ҙә, эшләйләр ҙә, бына кем нейҙе ҡыҙыл командирҙы, ни, шул таш ташлай. Ә кем икенсене һайларға ағас ташлай инде, юҡ. Бына шуны һанайлар ҙа, командир нейҙе ҡуялар инде. Демократия бөгөнгә күрә. Шулай булған икән. Детский. Тағы ниндәй уйындар уйнай торғайнығыҙ бала саҡта? Хәҙер онотолоп киткән бажыҡ, бажыҡ тигәне бар ине. Уныһы ниндәйерәк булған икән? Бажыҡ. Бына ҙур итеп, ани, круг яһайлар ҙа, шунда Һыҙып яһайҙармы? Эй, һыҙып. Шунда күпме бала бар, шуның эсенә керә инде. Шунан теге ике кеше ситтә ҡала. Алар бына шул ниләрҙән эстәгеләрҙе ни, туп белән бәреп алып сығарға тейеш инде. Туп тейҙерә алһалар, алып сығалар. Ә улар йөрөйҙәрме круг Алар эсендә? йүгерешеп йөрөй инде. Әй. Тегеләр тупты тейҙермәҫкә тейеш бит алар. Ә, ни, тупты нисек эшләп ала торғайнығыҙ? Тупты ана шул, ни, һыйырҙың теге, атларҙың теге ял көнө нитәләр, ташлайлар бит йөндәрен. Ана шуларҙан һыу менән ҡушып эшләй торған. Аны нишләтеп эшләй торғайнығыҙ? Һыуға ҡатырып, эҫе һыуға ҡатырып. Әйе. Юҡ. Просто һыуыҡ һыу белән әйтеп һауалап. Әүәләп алаһың. Әйе, һауалап шулай итеп ул нығынып Ул китә. ҙур буламы? Ә нисек күпме табаһың инде? Йөндө. Шул балалар бөтәһе йыя ла шул йөндө, Әйе. бөтәһенә бер туп эшләп ала инде. Әйе. Әйе, шул етә инде. Еңел була торғайнымы ул? Еңел, еңел була ул. Ана инде ни туп һуғышыу була торған ул көҙгә Аны инде. нисегерәк була торған? Һәр кемдең сәкәне бар. Сәкән таяғы. Мына әле ни хоккей, хоккей Әйе. нимә тиләр? Бер аны- Клюшка. Әйе, клюшка. Ул беҙҙең клюшка түгел, үҙебеҙ эшләп алабыҙ. Талдың нейенән, ни, һабаҡларынан ни була инде. Теге тота торған ниләре, Әйе. йыуаныраҡ урыны теге ни. Кәкерерәк булып китә. Әйе. Шуның белән ауылдың буйына-буйына ни тупты һуғып йөрөйбөҙ. Урам буйлап. Урам буйлап. Ҡайһы берҙә шул тупты яндырабыҙ. Яндырып шуны һуғыша торғайны. Аны инде ҡартлар күреп ҡалһа, әрләй торғайны. Пожар сығара. Действительно, пожар сығарға мөмкин бит инде. Ул оҙаҡ янамы ул? Оҙаҡ яна инде, пока туп йөрөгәнсе. Янып йөрөй ул. Бик ҡыҙыҡ булған. Шунан ни, мына был мына хоккейҙы ул беҙ ҡайҙан белгәнбеҙҙер инде ул. Аны уҡыған да түгел бит инде. Мына Иҙел туңғас, боҙға төшөп, шунда хоккей уйнай торған. Теге шайба юҡ инде. Шайбаны нимәнән эшләй? Һыйыр буғынан. Һыйыр буғы. И, ни, ана шул ниләрҙе эшләйбеҙ инде, әлеге сәкәндәрҙе. И шунда ни, вратарь үҙе кемдер, и шул хоккей уйнай торған. Анда Ә аяҡҡа нимә кейәгеҙ анда? Аяҡта нимә табаһың инде? Быйма, төпләнгән быйма менән. Ә коньки юҡ. Коньки юҡ, юҡ, коньки ҡайҙан булһын? Төпләнгән быйма менән шыуып йөрөгән. Эйе, шул боҙ өҫтөнә йөрөйһөң инде. Бик күңелле булған. Ә шундай уйындар инде. Ә яҙын мына үлән яңы сығып килгәндә ниндәй уйындар уйнай торғайнығыҙ? Кузна ти торғайныҡ беҙ. Кузна ни башҡа урындарҙа икенсе бер исемле. Мына ни аттың ни ҙур ғына һөйәктәре ҡала бит мына ни. Ашағандан һуң. Эйе, ашағанда. Һыйырҙыҡы ла ҡала. Мына шуларҙы ни һәр кем алып сыға ла, ниләр соҡорҙар эшләп, шуны таяҡ менән нитәһең инде. По очереди теҙелеп ултырған ниләрҙе. Кем йығып бөтә, шул ала инде. Уны кузня тигән исем? Кузна ти торған был. Ҡарағанда башҡа урында икенсе төрлө ул исеме. Аны таяҡ менән һуғып йығағыҙ инде. Ну, ни уҡлау кеүек таяҡ була. Эйе. Шуның белән һуғып, ни Бәреп һәр кем үҙенекен ултырта кузнаны. Шуны кем йыға, ала инде. Ана мин Мөхәммәт ағай ул бик оҫта ине. Сыға ла бөтә малайларҙыҡын йыйып алып керә. Мин әле бәләкәй бит, булдыра алмайым. Ә теге эшкә фәләнгә китһә, тегенең шул ниләрен, кузналарын алып сығып, уйнайым да отторам да ҡуям. Теге ҡайта, юҡ бит инде. Һин миңә ниткәнһең тип, теге миңә бәйләнә инде. Атай яҡлай торған мине. Ниңә аны нитәһең ти. Тағы отарһың әле тип, тегене әрләп ҡуя инде. Ә, ни, бына әҙерәк үҫә килә, уйнап ҡына йөрөмәгәнегеҙҙер инде, баҫыуҙа эшләгәнегеҙҙер. О, эш күп инде, эш күп уйнай. Нисә йәшегеҙҙән эшләй башланығыҙ? Ә? Баҫыуға нисә йәштән эшкә сыҡтығыҙ? Ни, атайым бит инде бер яҡтан крәҫтиән, бер яҡтан әлеге әле баштар ни, үҙебеҙҙең ер бар. Мин уже өс, биш, алты йәштән утауға йөрөй торған. Ҡыҙ бала юҡ бит. Эйе. Ни, әсәйгә иң беренсе ярҙамсы мин. Тары була торған, бойҙай, шуларҙы утарға йөрөй торған әсәй белән. Иртәнән кискә тиклем йөрөгәнегеҙ? Эйе, ашарға алып барған булып шулар. Нисә йәштән мәктәпкә уҡырға барҙығыҙ? Мәктәпкә 6 йәштән барҙым. Уҡый белә инегеҙме уңа тиклем? Не, ана ағайлар бит минең уҡынылар бит инде. Алар шул ҡайтып дәрес әҙерләп бирә, мин аларҙың эргәһендә йөрөй торғайным инде. Тегеләр А, Б, Д-ләрҙе уҡып, мин хәрефләрҙе өйрәнеп бөткәйнем. Уҡый ҙа белгәнегеҙ бер аҙ. Эйе. Алар ни, мине ҡыуып ебәрәләр инде, мешать итеп йөрөмә ти. Нишләйем инде? Халыҡ, улар балыҡҡа йөрөйләр инде. Иҙел ул ваҡытта таҙа ине, балыҡлы. Сәғәт дүрттә, биштә тороп китәләр. Шунда уянам да, эйәрәм бит инде. Эйәртмәйем, балыҡты ҡурҡытаң, йөрөмә тип. Һөҙә торғайнылармы? Юҡ, ҡармаҡ менән. Ҡармаҡ менән шул теге күп балыҡ тота торғайнылар. Барам да, тегеләр бына балыҡ эләктереп, тотоп ебәрһәләр, тотоп алып килеп, шешкә теҙеп йөрөйөм инде. Кәрәге тигәс, уны ҡайтармайҙар. Ни? Анда нисә йәштә йөрөгәнегеҙ инде балыҡҡа йөрөп? Ул дүрт-биш йәштә инде анда, бәләкәй ваҡытта. Алтыла шул малайлар менән уйнап йөрөй торған инде. Шул ниҙә, сентябрь башында алтыла ни, өйҙәге эштәрҙе бөтөрҙөм дә, уйнарға сыҡҡан бер кеше юҡ. Аптырап керҙем инде, әсәйем әйтә, ни, ҡайҙа булған балалар? Уҡырға киткәндәр алар. Ә нишләп мин барманым? Ни, бер апай яҙып йөрөгәйне ул, өй һайын уҡырға барған балалар бар. Беҙгә лә керҙе ул, әллә беҙҙе яҙмаған, әллә ни, шул Элек әсәй 7 йәштән бара торғайнылармы? Мине алтыла бирҙеләр шул. Үҙем барҙым. Үҙегеҙ барҙығыҙ? Эйе, үҙем барҙым да. Шунан балалар булмағас, мәктәпкә киттегеҙме? Эйе, мәктәпкә киттем. Мәктәп тип, ул мәктәп тә түгел инде ул ваҡытта. Ана шул раскулачивание китте бит инде. Ҡайһы бер ауылдан китереп бер ни ҡуйҙы, йорт төҙөп ҡуйҙылар инде. Көндөҙ шул балалар уҡый, кис клуб. Шунда инде. Анда өҫтәлләр ниндәйҙер? Ниндәйҙер оҙон ниҙәр парталар ҡуйғандар анда. Оҙон инде. Эскәмйә булғандыр инде. Өҫтәл дә шул уҡытыусы ғына инде ул. Ни бар оҙон инде анда? Ә һеҙ мәктәпкә барғанда нимә, берәй дәфтәр тотоп барҙығыҙмы? Бер нәмә тотмайынса барҙым. Уҡытыусыға әйттегеҙме, уҡыйым? Барҙым да, шул ишек төбөндә торам инде. Шунан теге уҡытыусы апай күреп ҡалды бит. Һин нишләп йөрөйһөң? Мин әйтәм, бына уҡырға килдем. Кемдең улы һин? Нурғәлиҙең улы. О, кулак тип әйттеләр, түгелме? Кулак, кулаклар балаларны уҡытмайбыҙ ти бит инде. Мин ҡайтырға тип әйткәйнем, сығып китеп барайым, ти. Туҡтатты теге. Кил әле, кил әле. Фамилияң кем? Ҡотошов тим инде. Исемең? Рамазан. Атай? Атайымдың исемен онотҡанмын инде. Ул теге үҙе әйтте, ул Нурғәлиме? Эйе, Нурғәли тим инде. Хәҙер шул клубтың ҙур ғына залында 4 класс ултыра. Беренсе класс, икенсе класс, өсөнсө, дүртенсе. Шунда бер уҡытыусы бит инде. Бөтөн класҡа бер Бөтөн мәктәп бит инде атала инде ул. Бер нигә килеп, шунда заданиелар биреп әйткән була инде, икенсеһенә китә шулай, аны уҡыуының рәте лә юҡ инде ул. Шунда мин уҡып алып киттем, уже теге ағайларҙан хәрефләрҙе белгәнем бит инде. Сразу миңә дәфтәр бирҙе ул апай. Бына яҙ тип. Аны рәхәтләнеп яҙам инде, бер яҙ. Инде хәҙер әллә икенсе, өсөнсө класҡа уҡырлыҡ балалар инде тине. Ә ысынлап та ул ваҡытта әйбәт балаларҙы уҡыуҙың бына уртаһында инде Күсерә торған. Күсерәләр ҙә ҡуялар. Беренсе класта ултыртма, икенсегә, өсөнсөгә. Ә һеҙ нисек күсеп киттегеҙме? Мин шул беренсегә барып әҙер унда икенсегә күсерҙеләр мине. 4 йыллыҡ башланғыс мәктәптә 3 йылда уҡып сыҡтым мин. Шунан инде Урман Бишҡалаҡ ауылында шыҡыйым бар ине. Шыҡыйымды ишеткәнегеҙ бар инде. Школа. Колхозный молодежь. Ага. Шунда барҙыҡ та, инде әсәй белән барҙыҡ микән, атай белән. Дүртенсе класты бөткәс. Эйе, 9 йәштәмен бит инде. Эйе. Шунда анда директор һөйләшеп ултырҙы. Уңа әле йәшең етмәгән бит инде. Әле һиңә 3 йыл әле уҡырға тейешһең тигән. Алманылар мине. Әле ҡайттым да инде. Атайыма һөйләйем, аны алманылар. Әй, әйбәт булған ул, әйбәт. Миңә кочегар кәрәк бит. Ләкин булғанлығы нитә торған ине. Ул китте бит инде хәҙер ситтә. Әле мин кочегар булып киттем. Дүртенсе, өсөн, дүрт синыф бөттөгөҙ ҙә кочегар булып киттегеҙ. Эйе. Ә ни был Шыҡыйымда ул нисә класстан алалар? Бишенсе класска, етенсе класс. Нишләп алманылар икән инде? Йәше етмәй тип. Йәшегеҙ еткәнен көтөп торағыҙ инде. Эйе. Шунан бер 3 йыл йөрөнөм мин атайым менән эшләп. Әлбасыр яғы. Шунан 35 йылда атайымдың иҫенә төшкән. Декабрь айында ни, улым һинең белән нигә Бишҡалаҡҡа барабыҙ. Нишләйем анда, атай? Ну, уҡырға тейешһең бит. Атай бит уҡырға сентябрҙә башлайлар. Нисек алырлар ти бит инде. Кемдеңдер Камалетдин бабайҙың атын алған ул. Миңә ниндәйҙер көпө инде бер эшләп бирҙеләр инде. Кейем кәрәк бит инде Эйе, уҡырға. кейем кәрәк. Һыуыҡ ҡына көн. Шу декабрҙә барҙыҡ Бишҡалаҡҡа. Хәҙер атын шунда инде бағаналы ергә бәйләп ҡуйҙы ла, үҙе кереп китте. Көн һыуыҡ. Шу ниҙә арбала ултырып, санала ултырҙым, ултырҙым да, хәҙер төшөп бейеп йөрөйөм инде, йылынып Ә булмай. ниңә шунда эскә кермәҫкә инде? Ҡалдырып китте бит. Бер сәғәт булғандыр инде, килеп сыҡты ла. Атайым, бар, ни, ана, директор үҙе саҡыра ине, кер тип. Үҙе кермәй. Мин барып керҙем. Ул ҙур здание ине ул, бер ни, Бишҡалаҡтың мәктәбе. Унда һәр бер классҡа үҙенең ниге, бүлмәһе шундай. Ҙур залы бар. Шунда барып, директор тип яҙылған нигә барып керҙем дә, ишек төбөндә торам бит инде. Теге Усманов тигән кеше инде. Ни булды һиңә? Татарса һөйләшә. Миәкә районы ине. Ни булды? Мин әйтәм, уҡырға килдем. Ниндәй уҡыу? Хәҙер Декабрь айы. 3 ай уҡыйлар инде. Ниндәй уҡыу ул хәҙер һиңә? Завучы ла ултыра шунда. Нишләп килмәнең? Мин әйтәм, ни, кочегар булдым. Какой кочегар? Атайым, әле баҫыр яҡ атайым. Шунан теге ни әйтә, завучы әйтә, нишләйбеҙ быны, нишләтәбеҙ был баланы? Теге әйтә, ҡыуып китә алһа, испытательный срок белән алып ҡарайыҡ инде. Нисә уҡыр, уҡый алырмы, юҡмы инде? Шунан ни әйтә инде, ни, алабыҙ һине. Только бына бер ай һине ни итеп Һынап ҡарайҙар. Һынап ҡарайбыҙ. Ни, уҡып алып китһәң, ни, уҡырһың тиләр инде. Атайым башлап әйттем дә, ни, шулай. Һуң алай булғас, давай, ни, ҡал, иртәгә уҡырға барырһың ти инде. Мин әйтәм, ҡайҙа торам мин? Шул әсәйемдең бер һеңлеһе анда кейәүҙә, шул Бишҡалаҡ. Шуларға барып торайыҡ микән тип алып барҙы инде. Йоҡланым да, иртә барып 9-ға барырға, аны йоҡлап торған да ҡалған. Шунан? Барҙым йүгереп, ул ни, йыраҡ ҡына ул, ни, теге апайла Бишҡалаҡтың бер осонда мәктәп был яҡ оста. Барһам, уже уҡыу башланған. Шунан Синыфҡа кереп ултырҙығыҙ инде. 5 классҡа һин ниҙә тип һорайым инде. Бер апай анда теге уборщица микән, китер бына ошонда кер тип ни. Кереп индереп ебәрҙе. Керһәм, 35 бала. Бер группала. Шуларның 29-ы ир бала. Бына ниндәй инде. Өс урыны шунда ҡыҙлар. Бына шундай. Ҡыҙларҙы уҡытмағандармы әле? Ә? Ҡыҙларҙы уҡытмағандармы әле? Булмағанмы, уҡытмағандар, белмәйем инде. Хәҙер мин ҡарап торам, урын да юҡ. Ҡайҙа ултырам икән? Уҡытыусы ҡарап торҙо ла, бер буш торған, бына ошонда ултыр тип ултырып ҡуйҙы, ултыртып ҡуйҙы. Теге бер бала ауырып киткәнме, шунда килмәгән. Был башҡорт телен уҡыйлар икән. Шул ни уҡытыусы бер ни һөйләм яҙҙырып ҡуйған таҡтаға. Хәҙер һорай инде. Бына ошо һөйләмдең хужаһы бармы? Ул хужа нимә эшләй тип инде. Эйә менән Эйә хәбәрҙе әйтә. Эйә хәбәрҙе таптыра инде. Эйе, эйе. Шунан балалар тора ла инде. Әйтә алмайлар бит инде. Әйтә алмайлар. Төрлө әйтеп әйткән балалар яңылыш әйтәләр. Шунан теге уҡытыусы Ҡарамашев ағай аптырағас, бына баланы һорайға ни. Ул Һеҙҙән әйтәйем. Минән әйтәйем. Мин әйтәм, торҙом да инде. Бына уны хужа бит, хужа ошолай инде тип ни. Эйәне Эйә. күрһәтәм инде. Ә ул ни нимә эшләй? Бына ни хәбәрҙе әйтә. Бына бит ни. Һеҙ хәҙер 3 ай уҡығанға шуны әйтә алмай. Бына бит бала хәҙер. Яңы килгән бала. Әйтеп тип. Аны һеҙ ҡайҙан белдегеҙ инде? Бына шул ниҙән тегеләр һөйләгәндән үҙем нитеп ҡуйҙым, таптым инде. Шулай итеп- Соображать иттегеҙ инде. Башта эшләп. Эйе, эйе. Шулай итеп уҡып киттем. Һәйбәт уҡынығыҙ инде. Бер ай ҙа үтмәне, мине староста итеп һайланылар шул группаны. Стена газетының редакторы итеп ҡуйҙылар. Шул учебный комиссиямы учком бар инде. Шуның секретарь, ҡазаһы булып китте. Бөтә фәндәрҙән отличник бит инде. Хәҙер бер ай үткәс, нигә директорға барып керҙем. Директор онотҡан икән, ни булды? Тип әйтә инде. Ни, абый теймен, абый тип тине торғайнылар. Мине бына бер айға алабыҙ тип әйткәйне, бына мин ҡайтып китәйемме, нишләйем икән тип һорарға керҙем. Никакой ҡайтыу һиңә. Уҡы тигән. Уҡы. Ни, беҙгә отличник кәрәк тип. Ни, ятаҡтан урын да бирәбеҙ, нейҙә, столовойға нейҙә уҡыуыңды бел. Анда ашаттылар, ятаҡтан урын бирҙеләр. Әй, уҡып киттем инде. Анда нисә йыл уҡынығыҙ инде? 5-нсе, 6-нсы класста уҡығайныҡ шунда. Шул мәктәпте нишләптер яптыра ҙа ҡуйҙылар. Хәҙер беҙҙең тирәлә мәктәп юҡ, ана Насыйыш ти торғайнылар. Шунан ана Ишем Байғужала бар, йыраҡ инде ул бындан. И Янурста, и Маҡарҙа. Өс урында. Барыһы ла йыраҡ бындан. Нишләргә инде? Нишләптер Ишембайҙа булмаған бит инде. Ишембай яңғыранда нефть яңғыры сыҡҡайны. Шунан бер өс иптәш беҙ Байғужаға киттек йәйәү. Байғужаға шул Ишембайға бараһың да инде, Ишембайҙа Ҡыҫапҡолға, Ишембайға, Эсмаҡайға, шунан Байғужаға бараһың. Бер 25 километр барҙыр ул. Йәйәү ат менән барғығыҙ инде. Юҡ, йәйәү, какой ат. Атығыҙ юҡмы ни? Эйе. Ул ваҡытта автобус та юҡ, бер нәмә лә юҡ. Барҙыҡ, анда йәй көнө бит инде, уҡытыусылар юҡ. Шунан директор өйҙәме икән тип барҙыҡ. Директорҙың өйөнә. Шунан теге саҡырып сығарҙыҡ инде, һорап сыҡты ла. Ҡайһы ул? Ҡарайғандыҡ та. О, йыраҡ бит ул. Нисек һеҙ уҡыйһығыҙ ни? Беҙҙең общежитиела юҡ тип. Ни, бына бит инде һуғыштан һуң интернеттар булып китте бит инде. Эйе. Ул ваҡытта юҡ. Беҙ инде алыр инек, конечно, но йөрөй алырһыңмы икән? Йыраҡ бит дип. Аптырап ҡайттыҡ инде. Шунан көҙгә табан Ишәй тигән ауылға, Ишәйҙе ишеткән барҙыр инде. Анда асылды мәктәп. Шунда Мәктәп асылдымы? Ә? Мәктәп Мәктәп асылды. Асылды. Башланғыс мәктәптең нигеҙендә НСИ асылды. Шуның иң тәүге выпускнигы булып сыҡтыҡ беҙ. Етенсе класста шунда ултырҙыҡ. Мине комсомолға алдылар анда. Ә һеҙ ниндәй ни хәреф менән боронғо хәҙерге яҙыу менән яҙма менән уҡымағанһығыҙ? Латинса. Латинса Латинса. уҡығанһығыҙ. Боронғоно уҡыманым, боронғоно ағайлар уҡыны. Анда уҡыға ниттем мин. Беләгеҙ. Онотоп бөткәнем инде. Ә мәктәптә бына стена газеталары сығарып сығармағанмы? Сығарҙы. Редактор булдығыҙмы? Эйе. Шунан әле беҙ журнал, Йәш быуын тигән журнал сығарҙыҡ әле. Мәктәптә. Эйе, мәктәптә. Ә кем редактор була торған? Мин. О. Ә һүрәттәр нисек итеп сығара торған? Һүрәттәр анда бар инде егеттәр шул. Шиғырҙар сығарғанғыҙҙыр инде. Һа? Шиғырҙар уҡыусыларҙың ижады булғандыр инде. Эйе. Шунда яҙған шиғырҙарым бар ине. Һуғыштан ҡайтҡас эҙләп йөрөнөм мин. Бер нәмә ҡалмаған, әллә ҡайҙа ҡуйып бөткәндәр шул. Гәзитләрҙе лә ниткәндәр. Журналдар ҙа юҡмы? Эйе, журналдар ҙа юҡ. Әрәм булған. Шунан хәҙер етенсене бөттөм бит инде. Ҡайҙа уҡырға барырға? Ағайым геологический институтҡа, мин дә геологияға барырға булдым бит инде. Нейҙә Өфөлә геологический техникум бар. Киттем шунда. Барҙым, тоже отличник, экзамен алалар. Ала үткәнләрен. Шунан, ну, август аҙағында барһам, беҙҙең ятаҡ та юҡ, столовый ҙа юҡ. Нисек уҡыйым инде мин? Шунан ни ҡайғырып ҡына китеп бара инем, Ленин урамынан был яҡҡа инде. Ике егет килә. Нишләптер мине ниткәндәр ҙә. Эй, егет, һин нишләп былай күңелһеҙ китеп бараһың, тиҙәр. Мин әйтәм, һеҙ башҡортмо? Башҡорт. Ҡайһы? Мәсетле районыбыҙ. Шунан үҙем әйттем инде, бына нигә техникумға килгәйнем. Ятаҡлары юҡ, нигә, ни уҡып булмай. Әйҙә беҙгә, беҙҙең техникум, юл техникумы. Автодорожныйға. Эйе, автодорожный. Мин әйтәм, ни ятағы бар, бар, столовый бар. Кире килдем дә геологический техникумға. Минең документларҙы бирегеҙ тим бит инде. Юҡ, бирмәйҙәр. Как инде беҙгә документ бирә? Уҡы. Мин әйтәм, ҡайҙа тороп уҡыйым? Бирмәйҙәр. Шунан директорға барып керҙем. Директор менән мин дә ҡайттым инде ауылға. Тағы ла кочегар булдығыҙмы ауылда? Тағы кочегар инде. Кочегар. Нисә йыл кочегар булып йөрөнөгөҙ инде? Байтаҡ инде, 5-6 йыл йөрөгән. Шунан ҡайттым да инде. Ни, ФЗОға кеше йыялар инде. Мине көсләп ФЗОға алдылар. Урман хужалығына ФЗО тип атала инде. Шунда кереп, кейем биргән булдылар инде, алып киттеләр Свердловскийға. Шунда бер Камышлов тигән ҡалала торабыҙ. И беҙҙе теге шпал тейәргә ҡуштылар. Шпал яңы ғына йәп-йәш ағасты ярҙырғандар ҙа, оҙон инде ул, 3 литр шпалды яурынға һалып ебәрҙеләр. Ун Тимер юлы һалағыҙмы? Ә? Тимер юлдары һалағыҙмы? Юҡ, тимер юлына тейәйбеҙ. Тейәйбеҙ. Вагонға. Бер 300-400 метр ни шул шпалды алып бараһың инде, апарып мендерәһең. И нығытып бәйләргә тейешһең. Ана шулай итеп эшләп йөрөнөм дә, Аҙаҡ бында Омский өлкәһенә алып киттеләр. Омскийҙа Тубыл йылғаһынан бүрәнәләр сығаралар. Шул бүрәнәләрҙе өйөрәләр инде, тау кеүек. Шунда мине ҡуштылар бына, бүрәнәләр теге яҡҡа, был яҡҡа төшмәһен тип. Тағы бер иптәш менән шул мине ҡарап йөрөйбөҙ. Аны нисек ҡарайығыҙ инде? Бүрәнә төшә төшә лә китә инде. Вагон, багор белән инде. Көс етерлек түгел инде ул. 5-6 метр нилек һыуҙа ағып килгән бүрәнә нисек төшә? Шунда мин Ауыр бит инде. Ауыр, аны тотоп алһаң да туҡтатып булмай. Шул бүрәнә мине алып төшөп китте. 5-6 метрҙан барып төштөм. Иҫте юғалтҡаным. Өҫтән баҫып төшөп китте. Эйе, өҫтән. Нигә, Омскиға алып барҙылар. Больницаға. Больницаға, эйе. Шунда яттым. И һуғыш башланып китте, шунда. Ә һынмағанмы? Ә? Һынмаған бер ере. Мынау ерҙә һынған, аяҡ һынған. Ә һуғыш башланып киткәс, һеҙ һынған көйө һуғышҡа алып киттеләрме? Әле уға тиклем төҙәлде ул. Шунан хәҙер һуғыш башланды бит инде. Ни, өйҙә ике ағай ҙа уже нигә армияға алынған. Мин оло бала. Атай бар, әсәй бар, бәләкәй һеңлем бар инде. Ни, шуларҙы ҡарарға кеше юҡ тип мине ҡайтарығыҙ тип керҙем. Начальник отдела кадров. Хәҙер заводта эшләйем мин, ни, хәрби заводта. Мынау, ни, һуғыш барған ваҡытта нисәм юҡты һорап йөрөйһөң тип. Әрләп бөттөк инде. Әйтәм, атай әсәйҙе ҡарар кеше юҡ, олоғайғандар тип ҡарайым. Нисә йәш ине анда? 17 инде. 18. Әсәй, әсәй атайҙы ҡарағыҙға нисә йәш ине? Уларға 60 тирәһе тороп килә микән? Шулай ине. Шул илленән өҫтә инде. Ни, точно әйтә алмайым. Шулай әйттеләр инде. Ну, ҡайтармайлар инде хәҙер. Ну, ул 41 йылдың нее, көҙө. Оҙаҡламай октябрь байрамы булырға тейеш. Нигә кассаға нитеп, аҡса бирәһегеҙме, ни, байрамға тип. Анда тағы көлдөрәләр, ни, какой аҡса һеҙгә? Аҡса ла юҡ тиме? Аҡса юҡ. Беҙ һуғышҡа китеп тора инде. Шунан айттым да мин общежитиеға ҡасырға кәрәк. Ну, аҡса юҡ. Нисек ҡасаһың? Шунан бер Ғәзизә тигән апай эшләй ине, шул беҙҙең цехта. Шул Ғәзизә апайға мөрәжәғәт иттем инде. Апай, миңә аҡса биреп тора алмайһыңмы? Күпме кәрәк? 100, 150 һум булһа етәр инде тип уйлайым инде. Нимәгә кәрәк ул ти? Ну, байрам килә бит тигән булам инде. Ҡасам тип әйтеп әйтмәйем. Шунан аҡсам бында юҡ, ни, минең өйгә кил, шунда алып биреп ебәрермен тип әйтте. Шуны өйгә барып, аҡса алып, ни, анда 2 көн ял булырға тейеш инде байрамда. Бер көн генә эшләйһегеҙ ҙә, ял итәһегеҙ ҙә, эшләр эшкә сығарып ҡайтарҙылар. Шул ни, байрам алдынан хәҙер әҙерләнеп сыҡтым бит инде, аҡсам да бар. Нигә юлға, нигә Омскиға китеп барған юлға сыҡтым. Шунда сыҡтым, анда оло машиналар йөрөй ине. Береһе лә туҡтамай. Мин торған булдым, көтөп торам, эй, торам. Юҡ, туҡтамай. Шунан ерҙән булмай икән, йәйәү китһәм, тоже йыраҡ, нишләргә икән? Тип бик күңелһеҙҙән торайым, бер ваҡыт ҙур машина килеп туҡтаны. Минең исемде әйтеп, өндәшә, әйҙә ултыр. Мин кем икән ул? Омскиҙа кем белә икән? Ниңә мине оноттоң быны, ти. Мине Гәрәй ағайың бит. Һин дә мине Гәрәй. Һин теге нейҙә, йығылып төшкәс, мин һине больницаға алып килдем, ти. Ҡайҙа барырға йөрөйһөң? Нейҙә бар, шул больницанан саҡырғандар бит мине, күренергә килде тип. Алдайым. Әйе, әйе. Теге, ай больница. Менә шул тимер юл янында дигән булып алдайым. Алып килеп, тукталды ла, ну, төшәһеңме? Мин, мин нигә шунда больницага барам инде. Аҡса әйтәм инде. Бирергә. Какой миңә аҡса? Ни? Бар. Ни? Больницаға бар ти. Теге. Килдем. Поездлар үтеп тора. Билет, Юҡ. билет бар. Документ юҡ. Ә нимә эшләп документығыҙҙы алманығыҙ? Ә документ, ниндәй документ минең? Паспорт та юҡ, бер нәмә лә юҡ. Ул нейҙәр? Алманығыҙмы? Эйе, ул отдел кадров бирмәйҙәр. Аны бирмәйҙәр. Эйе. Бер очередьтә тороп ҡараным. Барып еттем дә. Документ тиҙәр бит инде. Бирмәйҙәр. Бына хәҙер инде ҡалай итеп ҡайтырға инде? Хәҙер кире әйләнеп ҡайтып булмай бит инде. Берәйһенең паспортын алып тороп булмай. Бирмәйҙәр барыбер алай. Шунан бер поезд, ике поезд үтеп китте. Өсөнсөһө килде. Хәҙер проводниктың үҙенә мөрәжәғәт итергә булдым инде. Мөрәжәғәт килеп етте миңә. Эй, теге әрләп ебәрҙе. Нишләп ни ти? Бер ни ҙә һеҙ вагонға керергә уйлайһың ти. Юҡ, индермәй инде. Йәй көнө инеме? Көҙ. Көҙ, ноябрь. Хәҙер кеше китеп бөттө. Ана нейҙә, шул тимер юлында ана сүкештәр менән нейҙә вагондар менән һуғып йөрөйҙәр бит. Эйе. Шулар йөрөй. Күреп ҡалдым. Тегеләр килеп әлеге вагондан әллә нәмә тапҡандар бит. Проводникты саҡыралар. Ҡара, әллә нәмә ниндәйҙер кәңәш бирергә уйлайҙар. Эй, проводник төшөп китте лә шунда. Ишеген япмай сығып китте. Уш! Кереп киттегеҙ. Кереп киттем. Кереп киттем дә өсөнсө ҡатҡа менеп яттым теге шау-шыуҙан. Вагонға, әйҙә, полкаға. Полкаға. Шунда ятам, ҡуҙғалып китте бит. Ҡыуандығыҙ инде. Проводник күрер микән, килмәҫ микән тип ҡурҡып ятам. Күрмәнеме? Юҡ. Шунда ятам. Оҙаҡ барҙығыҙмы? Арыу ғына инде, бер ай үткәреп киләһең, или ике булмаһа. Бер ваҡыт, шул ужин ваҡыты еткәндер инде. Бер баш килеп туҡтаны минең өҫкә. Военный, эй, не, громадянин, бында бер кеше ята бит. Ниндәй кеше? Теге көләләр нигә. Не, алып төш аны бында. Теге военныйлар китеп бара инде. Фронтҡа микән? Тегеләргә ҡыҙыҡ, малай, аларҙың нигә килеп кергән. Әйҙә төш тиләр бит инде. Мин былар хәҙер тотоп мине нигә Сдавать итәләр икән. Проводникка бирерләр микән дип. Шунан төштөләр ҙә, үҙҙәре ашап ултыра инде, төрлө ниҙәр ҡуйғандар, закускалар, араҡылар ҙа бар. Әйҙә аша тиләр инде. Минең ашаған юҡ инде күп. Асыҡҡанығыҙ инде. Асыҡҡаным, но оят. Ашамай ултырам. Аҙаҡ ашап алып киттем. Көләләр, төрлө ни хәбәр һөйләнеп менән ни теге. Һәр береһенең үҙенең шул уллары ҡалған ҡыҙыҡ инде тегеләр. Шулай итеп килеп, Золотоустҡа килеп еттек. Золотоуста шул проводник мине күреп ҡалып төшөрҙө бит. Золотоуста төшөп ҡалдығыҙ. Эйе, шунда төшөп ҡалдым. Шунан 500 веселый тигән йөрөй икән поезд. Анда пассажирский вагондар ҙа бар, олай вагондар бар, төрлө вагондар. Аның ваҡытын да белгән кеше юҡ. Шуңа ултырып Өфөгә килеп еттем. Анда документ һораманылармы? Анда юҡ. Анда инде шара-бара весь тулған. Хәҙер Өфөгә килгән, опять документ һорайлар. Анда мин эшләргә как-нибудь. Нигә вагон башына менеп яттым да. Тыштанмы? Ә? Тыштанмы? Тыштан. Һыуыҡтанмы? Һыуыҡ инде, һыуыҡ. Ой, Алла. Шуның менән ҡайтып төштөм. Туңдығыҙ инде. Һыуыҡ инде, һыуыҡ. Ноябрь һыуығы. Ноябрь. Эҫе ел. Хәҙер ҡайтып керҙем. Атайымдар шатланғылар да кеүек. Ну, ҡасып ҡайтҡанды белгәс, ҡурҡалар бит инде, һине килеп, хәҙер милиция алып китә инде. Шунан бер двоюродный ағай счетовод ине колхозның. Шуңа киттем. Дәүләткер ағай, мына ни бит әле, мин ҡайттым. Е, ҡайтардылармы һине тине. Мин әйтәм, юҡ, ҡасып ҡайттым. Эх, ти, харап иткәнһең. Хәҙер һинең артыңдан килеп етәләр. Давай былай итәбеҙ, ти. Ни, трактористлар курсына кешеләр кәрәк. Беҙ ике кеше ебәргәйнек, тағы кеше кәрәк тип тә нитәләр, ти. Шунда бар. Әйтәм, барам. Шунда сығып киттем. Ал Салих ауылында инде, беҙҙең ауылдан бер 15 километр. Шунда барҙым хәҙер. Шул, ни, МТС бәрәңге бирә инде, ярма шунда. Шунда ятып уҡыйығыҙ инде. Шунда ятып уҡыйбыҙ. Шунан барып теге дәресләренә керһәм, ни, күрше ауылдан, Ишәйҙән Яхин тигән кеше уҡыта. Урыҫса һөйләй. Йыуатып ебәреп урыҫса һөйләй. Ә тегендә ҡатын ҡыҙлар, ни, курсанттар килгән. Аңламайбыҙ бер нәмә тип нитәләр бит уже. Шунан бер-ике көн уҡыныҡ та инде. Өсөнсө көнне килмәгән бит Яхин. Ни, әйтеп ебәргән. Анау малай, ни, ҡотор, шул һеҙгә берәй нәмә һөйләһәм тип ни ебәргән. Хәҙер мин торҙом да инде. Ни, йәмәғәт тием инде. Һеҙ бына нисә хәҙер? Ай ярым уҡыйығыҙмы? 2 аймы? Гел һеҙ русса һөйләйҙәрме? Гел шулай булды. Бер нәмә аңламайбыҙ тиҙәр. Ни алай русса һөйләгән булалар икән? Белмәйем инде. Шунан мин әйтәм, һеҙгә бына ни, башҡортса һөйләйем. Давай һөйлә. Шунан ни, һөйләп алып киттем инде. Бына трактор. Аты юҡ. Ни, ни, ни ҡайҙан килә аңа көс? Әйтәм, бына ни көс шунда тәгәрмәскә движение бирергә кәрәк, хәрәкәт. Ә нимә хәрәкәт килә? Бына цилиндрҙа күргәнегеҙ бар бит? Әйтәм инде, бар тиләр. Бына шуңа керосин киләме? Килә. Карбюратор тигән ни бар, беләбеҙ. Бына шуның нейҙе, магнита бар, магнита ни бирә? Ут, ут инде. Бына шул ут янып китһә, теге нейҙе, поршендарҙы әйтеп ебәрә, поршендар эшләп китә. Коленчатый валда әйләндерә. Бына шунан движение килә, теге хәрәкәт килә. Эй, ни итәләр беҙҙе? Бына беҙ хәҙер күп Аңлап нәмә ҡалдыҡ аңланыҡ тиҙәр. ни. Айтыл яҡында һөйләй ҙә һөйләй бер. Ниңә кәрәк икән, магнита ниңә кәрәк икән, аны алып ташлаһаң булмай бит тип уйлайбыҙ тип. Бына барыһы ла кәрәк булып сыҡты инде. Карбюратор шул ни, керосинды бүлеп бирә һәр бер нигә поршенға тип. Беҙ һөйләп бирҙем. Шулай итеп. Уҡытыусы булдығыҙ инде ул Ә? көн. Ул көндө уҡытыусы урынына булдығыҙ. Әй, уҡытыусы булдым да киттем. Шунан тракторист булып ҡайтып, яҙғы сәсеүҙе үткәргәйнек. Беҙҙең теге учетчик тик шул бригаданы алып киттеләр һуғышҡа. Теге Һеҙҙе эҙләмәнеләрме ни? Юҡ, эҙләмәнеләр. Даже эҙләһәләр ҙә нитмәгәндәрҙер инде. Мындағы кеше кәрәк тип шул теге трактористтар белһәләр ҙә өндәшмәгәндәрҙер инде. Документығыҙҙы ебәрҙеләрме? Юҡ, юҡ. Аны нимә эшләтеп алдығыҙ? Ә? Аҙаҡ нисек алдығыҙ Аҙаҡ документ? мында бирҙеләр инде. Шунан һуғыш башланып киттеме? Һуғыш бара инде ул. Уже мин 18 йәш тулды мында. Ана шул нейҙе, эшләп йөрөгәндә, учетчик тракторы бригада булып повестка килеп төштө. Повестка миңә генә түгел, 24 йылғылар был бишәү инек, бишебеҙгә лә. Килә повестка. Теге бригадир нишләргә белмәй йөрөй. Был военкоматның башы бармы икән, юкмы икән? Вис китәләр бит. Вис китәләр. Ҡайҙан мин алайым? Тракторист ҡайҙан алайым? Аның хәлен дә аңларға кәрәк инде. Шулай итеп, ни, беҙ сразу китмәнек. Иң тәүлә беҙ Сафа тигән ни егет белән киттек. Ана аҙаҡ сүпләгәндәр инде барыһын да. Шунан ни алып киттеләр нигә беҙҙе? Алкинға. Алкиндан мине Өфөгә ҡайтарҙылар. Өфөлә Севастопольское училище зенитная артиллерия күсеп килгән икән. Шунда уҡырға ебәрҙеләр. Шунда 6 ай уҡыныҡ та лейтенант булып һуғышҡа киттеләр. Һуғышта иң тәүлә ана Орел Курский дуғаһы тигән нигә барып эләктек. Иң яман ни һуғышҡа. Анда ранен булып, нидә госпиталдә ятып, кире үҙебеҙҙең полкка килеп, уже Белоруссияны азат итеүҙә, Украинаны, Польшаны, 45-нсе йылда Германияға. Германияға кереп, Берлинды алып. Әйҙә, анда һуғыш бөткәс 2 йыл эшләгән тип яҙылған ине Эйе, мәғлүмәттә. 42-нсе йылда ғына ҡайттым мин. Һуғыш бөткән йылда миңә 21 йәш ине ни бары. Бына ниндәй әйбәт ниләр ана шул һуғышта мине үтте. Ике ярҙан. Яраланды. Эйе, ике тапҡыр ана шул нейҙә госпиталдә яттым. 21 йәштә еңеүсе булғанығыҙ һеҙ. Эйе. Хәҙер ҡайтҡас, икенсе группа инвалид. Эшкә лә алмайлар, уҡырға ла алмайлар. Бына бит нишләргә. Алдашырға тура килде инде. Мин икенсе группа түгел, өсөнсө группа инвалид тип алдай башланым инде. Инвалидность ҡайҙа һеҙ яраландығыҙ? Нейҙә, ана Павловский Курский дуғала, нейҙә икенсе Висла йылғаһында, Польша. Ҡайерегеҙгә яраландығыҙ? Аяҡларым да, башыма ла тейҙе, минең эстә лә булды. Яралы инде бөтөн тәнегеҙ. Эйе, яралды. Бына һуғыштан һуң әле мин 12 операция үткәрҙем. Ошо һуғыш яраларына операция үткәрҙегеҙ инде. Эйе. Бөтә бына мин эшләй башланым бит инде. Алдаштырып нигә керҙем? Верховный Совет, Башҡортостан Верховный Советы президиумына эшкә керҙем. Бына һуғышта беленмәй ине. Бына мирныйҙа кешеләр ҙә эшләй алмайым. Саҡ ҡына бер һүҙ әйтһәләр, ирешеп китәм Янып бит. китәләр. Эйе. Шунан теге президиум Верховный Советының председателенә ошаҡлағандар инде. Шунан теге председатель мине саҡырып алдылар. Ни ипләп кенә һораша инде. Нишләп улай әйтәһең? Мин Ниғмәтжанов. Ағай, мин үҙем дә белмәйем. Бына тоҡанам да китәм, мин әйтәм. Шунан һине нейҙә врачтарҙан ҡарата ярҙы. Врачтар ҡарағайны, әллә ниндәй ниҙәр үткәреп, нервная система полностью ноль икән. Шунан, Һуғыштың касафаты инде шулай. Касафаты. Шунан Ниғмәтжанов, һиңә санаторий кәрәк бына. Ҡайҙан алабыҙ инде? Шул президиумдың үҙенең нейе бар икән, бер санаторий нейҙә, Ҡырымда. Шунда ни биребеҙ һиңә, түгел, только быйыл түгел, киләһе йыл ти инде. Ҡырҡ туғыҙынсы йылда мине ебәрҙеләр шунда. И шунда мин уже кеше булып ҡайттым тигән. Уже кеше. Һәйбәтләндегеҙ инде. Эйе. Һуғыш тураһында әҙерәк һөйләгеҙ әле беҙгә лә. Ой, һуғыш тураһында. Ауырҙыр инде һеҙгә Ауыр һөйләү. инде. Һөйләү. Әле арманғын. Юҡ, беҙ арманыҡ. Һеҙгә үҙегеҙгә иҫтәлектәрегеҙ бик ҡыйын булмаһа. Юҡ, ҡыйыныраҡ инде. Иң ауыр ни һуғыш Орел Курск дуғаһы тип әйттем бит. Эйе. Бына ул 43 йылдың июль айында башланып китте. Бына немецлар аңа тиклем нейҙә ныҡ беҙҙең нейҙә ғәскәрҙе ҡыйраттылар бит. Мәскәү янында, анан ни Сталинград аңа тиклем булды. Ә бында теге ваҡытта алар уйланы инде, бына русларҙы беҙ еңәбеҙ, аларға һуғыш, һуғыш тим, ни, мороз, мороз, ни, ярҙам итә тип. Һуғыш, һыуыҡ. Ә бында йәй көнө. И ике яҡтан да меңләгән ниләр теге, танклар, теге ауыр артиллерия, катюшалар, ниләр. Ике яҡтан да килә бит инде. Әҙәм анда бер ниндәй нигә иҫәпкә юҡ. Бына шул меңләгән ниләр бер-береһенә ҡаршы килә. Анда килеп бәреләләр. Мөмкин булһа, эләктереп алып, үҙ яғына алып китәләр. Емерәләр, күндер, әнә. Шундай һуғыш. Ундай ниләр, бәрелешләр вообще-то булмаған. Ни, булған ул, ни, ни. Ул тикле техника, бына тәүге ни, шул Орел Курск дуғаһында булды. Ни, тәүге көндәрҙә, бына 5-нсе, 6-нсы, 7-нсе ниләрҙә, июлдә, алар беҙҙе шул тикле ныҡ ҡыҫты, күп урындарҙа 6-7 километрға килеп беҙҙе ни, инеп киттеләр беҙҙең ни, бүҫеп оборонаны. Шунан беҙҙекеләр дөмбәҫләргә тегеләрҙе. И ҡыуып алып киттек. Йәй көнө бит, эҫе ваҡыт, кеше үлә, ерләүсе юҡ алар. Анда кеше шунда ята, һаҫып, нитеп, төнлә уянып китәһең, ни, тын алыу мөмкин түгел. Атлар ҙа анда үлеп ята, ни, әҙәм балалары ла. Теге мирный население эвакуироваться итергән, алар ярҙам итәр, алар ҙа юҡ. Ә һуғышҡан кешенең ваҡыты юҡ. Шулай инде. Көрәшергә кәрәк. И китереп, инде бәрә икән, всё, шунда хәрәкәт итә алмаһаң, үлһәң, шунда ята бирәһең ер өҫтөндә. И шунда беҙ теге танкларға ҡаршы көрәшкәндә, мин нейҙәрҙе алдым да, противотанковый гранаталарҙы өсәүһен бер нейгә өс танк килә инде беҙгә. Шуның береһен күршеләр яндырҙы. Береһен икенсе ни. Ә берәү һаман беҙҙең өҫкә килә бит инде. Беҙҙең өҫкә килә. Хәҙер беҙ аны туҡтатмаһаҡ, улар килеп ана окопларҙы шулай емереп, Ҡапап, иҙеп китә. Иҙеп йөрөйләр. Шунан әйләнеп ҡараһам, минең һалдатларым да уже юҡ. Ҡайһы ранен, ҡайһы үлгән. Кеше ҡалмаған. Ана мин шул өс нейҙе алдым да, хәҙер шыуышып киттем, ошо ҡаршы килгән нигә? Танкка. Танкка. Но анда бойҙай үҫеп ултыра. Анда бик ныҡ мешай итте ҡамыллар. Аны сабып ташлағанда, конечно, әйбәт булыр. Кем сапһын аны? Барып еттем. Ул да килә, мин дә. Хәҙер бәрәйем тиһәм, уң ҡулым ранен, бәрелек ул. Но нисек кәрәк, шул яҡын килгәненә бәрҙем бит. Бәрҙем дә, үҙем дә иҫтән яҙғанмын. Шунан инде бер ваҡыт иҫкә килгән кеүек булам, но хәрәкәт итә алмайым. Шунан бер ни туҡталды инде ул. Танк туҡталды, ул ҡурҡынысы юҡ. Үҙем сыға алмай ятҡаным инде, шунан әҙерәк ҡараңғы төшкәс, бер сержант килеп, плашкатҡа һалып, мине һөйрәп алып сыҡты. Шунан инде йөрөп булмай бит инде. Һуғышырға кәрәк. И теге Яраланғанығыҙмы һеҙ? Әй, яраланғанмы? Шунан теге ниләр санитарлар килеп алып китеп мине полевой госпитальға алғандар инде. Шунда әле яттым әле уны иҫһеҙ байтаҡ ҡына. Һеҙ башығыҙға яраланғанығыҙмы? Әй, башҡа ла тейгән, мына һул яҡ ниҙәренә үткән, аяҡҡа ла тейгән. Осколка тейгәндер. Әй, осколка инде, әйе. Анда бит теге өҫтән дә ташлайлар, самолетларҙан. Өйҙәр ерҙән дә аталар. Ҡорғам, аны, выжлап тора, аны. Пуляларҙа, ниләрҙә. Иң беренсе теге һуғышҡа барып кергәс тә, мына нисек тип әйтергә, психологический барьерҙы нисек ҡалай итеп үттегеҙ? Кешегә атырға кәрәк бит инде. Дошманға. Иң, мына барып кергәс, мына һиңә әйтәләр, мына беҙҙең оборона, мына ошо ерҙә. Шунда һин уже ергә керергә тейешһең. Ергә кереп өлгөрһәң, һин тере ҡалаһың. Инде ергә кереп өлгөрә алмаһаң, обязательно берәй нәмә килеп тейә һиңә. Мына нейҙең Окопта ятырға тейешһең. Окопта ер эсенә керергә Эйе, тейешһең. ҡаҙа һалып. Эйе, ҡаҙа һалып. Мына шуңа өлгөрһәң, тере ҡалаһың тигән һүҙ. Күп ваҡыт кеше, ҡайбер кеше ана шуны аңламай, үлеп ҡалды инде. Ней, ней? Өйгә индеңме? Ә мына Өйгә индеңме? һеҙ журналист булараҡ Өйгә индеңме? һөйләгеҙ әле, ҡасаныраҡ башланды ошо журналист? Журналистлыҡ, минең һуғыштан һуң инде ул. Һуғыш ваҡытында Мәктәптә лә башланған бит. Мәктәптә Анда стена газета. башланған, но һуғышта уже просто ни булманы. Мөмкинлек тә юҡ, ни ҙә юҡ инде, ни. Элеккерәк, ни, нығыраҡ эшләгән булһам, табылыр ине бу ваҡыт. Но минең шул йәш кенә көйөнсә мин, миңә үҙемә ҡарағанда бер нисә йәш оло һалдатлар, аларҙы мин ни итәргә, руководить итәргә тейеш бит инде. Утты ни итәргә, йүнәлтә белергә тейешмен. Аларҙы ашатырға, ни итәргә тейешмен бит инде. Һеҙ командир ротаныңмы, взвод? Не, взвода. Взвода. Эйе, взвод. Шунан башланды. Халаҡ батарея ниттем инде, команда иттем, ана бу Берлинда алар. Польшала кеше уже немецтар яҡлы булып киткән тип әйтәләр инде. Ул беҙ барған ваҡытта һиҙелмәне ул. Бына беҙ ҡайта башлағас, күрһәттеләр. Бына тәүге оло йәштәге һалдатларҙы ҡайтарҙыҡ бит. Бына шул эшелонды шартлаттылар алар. Ура, һалдат һуғышты үткән, Уже еңеү көнө. ҡайтып бара, ана шул эшелонды шартлаттылар. Инде поляклар. Целый бер эшелон инде. Эйе. Шунан уже бик хаҡ ҡыйлана башланылар инде. Ана шул эшелондар бара икән, анда ҡораллы кешеләр, ниләр ҙә ҡушып. Беҙҙең әтейем тоже һуғышта ҡатнашҡан, атайым инде. Ошолай китеп барабыҙ ти, ҡатындар бесәй ҡоҙоҡҡа ырғыталармы, шулай итеп һаслыҡ эшләй торғайнылар ти. Командир атырға тип ти, бер һүҙ әйтеп, ҡатынды ти үлтереп китәләр ти. Ошондай һаслыҡ ҡылып йөрөнөләр ти. Ҡайһы ул? Сәйет бабаның Шунан ҡәбере. мин Өфөгә килдем бит инде. Ана шул геологический техникум, может, һуғыштан ул нитеп. Килһәм, һаман шул хәл бит инде. Не, унда инде юҡ, ятағы юҡ, ни. Мин Әхмәт ағай бында эшләй ине. Шуларҙа торҙом инде. Бер туған ағайығыҙ. Бер туған түгел, аның атаһы белән минең олатай бер туған булған. Шунда торам, шул эшләп йөрөйөм уже. Ул ваҡытта менә шул һуғыштан һуң сразу кеше шул тиклем бер-беренә ылыҡты. Ҡунаҡ саҡыралар инде. Әхмәт ағай тоже саҡыра бит инде бына ни. Сәғит Агиш, бына һеҙҙең теге Имәндәш ауылы кем әле? Яҙыусы булып киттеләр инде. Кемдәр? Әнүр Вахитовтар Туғайҙан түгелме? Юҡ, аны олораҡ ул. Кем икән Имәндәштән? Инде память шул Кришавин аны булғас. Кем икән? Салават Абузәрт. Имәндәштән. Имәндәштән. Ну ладно, иҫкә төшөр, может быть. Шул ҡунаҡ саҡыра Әхмәт ағай ҙа. Сәғит Агиш ана шул әле иҫкә төшөрмәгән, ана уның теге элекке журналисттар Ишбулат ағай, Йомағолов ағайлар. Ни шунда ни Әхмәт ағай әйтеп ҡалды бит, бына минең энекәш, ни Германиянан ҡайтты тип. Ни Йәлле ағай тороп ултырғанда теге ҡатыны менән. Немецсә һөйләшәһеңме? Һөйләшәм тип инде. Давай һөйләшеп ҡараны, һөйләшеп киттек инде. Һинең Лингвист. Берлинский говор ти, ни, Йәлле ағай. Шунан ни, өйләнмәнең әле тип инде, мин әле юҡ әле, һәм ни юҡ. Шунан мин аларға барып йөрөй башланым. Төрлө, ни, шунда йомош төшә бит инде. Бер ваҡыт февраль айында, ҡырҡ туғыҙынсы йыл була, февраль айында ниндәйҙер йомош төштө лә барып керҙем аларға. Барып керһәм, ни, шул бәләкәй генә ҡунаҡ анда йыйылған. Аҙаҡ уңайһыҙланып та киттем инде, ни. Бик һәйбәт килгәнһең тип инде Йәлле ағай. Ни, ни, нишләп? Мин саҡырылмаған ҡунаҡ бул. Юҡ, бик һәйбәт, әйҙә, ултыр, ултыр. Шунан ултырып торғас, теге бер йәш кенә ҡыҙ ултырған да. Бына минең ни балдыҙ килде ти, Ҡырғыҙстандан ҡайтҡан нигә. Мин университеттың дүртенсе курсына перевод менән ҡайтты ти. Бына таныштырам мин һине. Теге ҡыҙарып китте инде. Ҡыҙ кеше әйтә бит инде. Оялып китте. Шунан бер аҙ ултырғас, теге ни Белором тәмәке тарта бит инде. Беломор ҡабалында әйҙә сығайыҡ коридорға. Әйҙә, сыҡтыҡ инде. Ошо ҡыҙҙы һин етмә, ҡулдан ебәрмә. Ул Зәлки Баевтың ҡатынының бер туған һеңлеһе булып сыға. Бер туған түгел, аталары бер туған. Хәлил белән ни, юҡ, Мөкәрәмә, нейҙең, беҙҙең ҡатын, Ҡатын. Хәлил белән Мөкәрәмә бер туған. Шунан ни, Халиковлар ти, алар иң ни, уҡымышлы ти кешеләр ти бит инде. Бына шуны быға өйләнһәң, һин уңарһың ти бит инде. Мин әйтәм, һин шулай тиһең әле, ул ҡыҙ нимә уйлай бит әле. Әллә кемдәр барҙыр әле тием бит инде мин. Алай итеп уйлама, бына һин егет кеше завоюешь и всё. Шулай тип нитә бит инде мин. Шунан әҙерәк ултырғас, теге нитә башланы бит инде, ҡайтырға уйлай башланы. Шунан мин Йәлле ағай янында ултырайым, ҡабырғаға төртә, бар, бар. Оҙатып ҡуй тине. Оҙатып ҡуй. Шунан ул да сыҡты инде, мин дә сыҡтым. Теге мин ҡараңғыны ҡарайым, нишләп? Ултырмағанмын ни тип бит инде. Мин дә рөхсәт әйтәм, оҙатып ҡуярға ни. Мин үҙем дә ҡайта беләм тигән була бит инде. Бына мәсет янында торалар алар. Мәсет бар бит Туҡайҙа. Шуның янында. Өйҙәр, частный өйҙә торалар. Ә? Частный өйҙәрҙән. Частный Анда түгел. Частный булғанда? Частный түгел. Ни, анда высший математика дигән факультет булғанмы, шуның бер нейендә ине алар. Ә моның бер апаһында тора мынау ниҙә, Крупская урамында икән. Йыраҡ ҡына инде. Шунан ярар алай булғас. Шул ваҡытың шулай күпме ни ти. Һаман миңә төрттөрә инде. Мин әйтәм, ваҡыт юҡ инде ул ни. Но бындай ҡараңғы төндә, буранлы көндә бер егет тә ҡыҙҙар унда үҙең генә ебәрмәҫ. О, һин әле бигерәк интеллигент инде сыҡтың бит әле тип көлә үҙе. Шулай итеп килеп шул Крупская мине оҙатып ҡуйҙым да киттем. И шунан әйтеп Өйләнештегеҙ? Юҡ, сразу юҡ. Это 49-нсы йыл булды инде. Шунан мин 49-нсы йылда көҙөнә табан микән тәҡдим яһаны миңә. Юҡ, мин институтты бөтмәйенсә сыҡмайым тип инем. Шунан бер йыл үтеп китте, икенсе йыл, 50-нсе йыл булып китте. Теге һаман ни, яңы институт мин быйыл бөтөрәм, шунан уйлашырбыҙ. Шул ниҙә 50-нсе йылда май айында беҙ яҙылыштыҡ. Нисә йыл йәшәнегеҙ? 68 йыл. Күпме? 68 йыл. Целый бер Кеше, быуат. Бер кеше ғүмере. 68. Бына 17-нсе йылда үлеп китте бит инде ул. Бына мин хәҙер бер йылдан күберәк яңғыҙ. Ана шул, ни, малайлар менән. Бигерәк оҙаҡ бергә йәшәгәнһегеҙ, бәхетле кешеһегеҙ булғанығыҙ. 3 балабыҙ булды.